องเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกุ้งสะเต๊ะค่ะอันดับแรกเฮาก็สิมาหมักกันก่อนนะคะเนาะเครื่องหมักหน่อยสิมีหยังแด่มีน้ำตาลมีกุ้งประมาณเกือบเท่าใดเนี่ย250 กรัมเด้อค่ะแล้วก็สิมีผงรสดีเด้อค่ะอันนี้แล้วก็คือผงกะหรี่เด้อค่ะเด้อแล้วก็มีพริกไทยป่นมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็กะทิค่ะ today I'm going to make a shrimp satay. Look at ingredient what I have shrimp, fresh shrimp. It's about 250 gram up to 300 gram. Okay, and ingredient what I have, I'm going to marinate this. It's about half an hour. I have sugar. It's about 1 teaspoon. You know, I just didn't put about this, but I will not put it all. And I have nor powder, and I have the curry powder. I have pepper. I have soya sauce. I have oyster sauce and the coconut milk. I'm going to marinate about half an hour, and I'm going to put in the bamboo, you know, the stick, you know, like this. And after I'm going to cook in the air fryer again, you know. โอเคมาแล้วเด้อค่ะเฮาก็สิใส่ไปเลยค่ะ First thing I'm gonna put the nor powder is about teaspoon, okay, and the sugar probably is about teaspoon or so, about this. Just gonna leave a little bit, and this is the curry powder, about teaspoon or so. It depends on how much you have the shrimp, you know. If you have more, you can increase. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแล้วก็ and here is the oyster sauce. I'm gonna put just a little bit, about tiny, maybe teaspoon or so, because it's my shrimp is not a lot. And here is the soya sauce นะซีอิ๊วขาวด้วยค่ะใส่ลงไป and here we go กะทิค่ะกะทิ and this is the coconut milk. You don't want the coconut milk, you can use the fresh milk. Mix everything together. เอาเด้อค่ะข้นเลยค่ะ just like this ผสมกันให้เข้ากันเลยค่ะเด้อนี่เขาก็จะมาเสียบไม้ด้วยค่ะอย่าลืมว่าไม้สำหรับไม้นี้ค่ะเอาไปแช่น้ำก็ได้ค่ะก่อนเสียบมาเสียบด้วยค่ะเด้อ This is bamboo stick. You need to soak in the water first before you put the shrimp inside. Okay, we go have a look how I'm going to do next. Okay, we're going to do next. We're going to put the shrimp just like that. Okay, เอาลงไปแบบนี้แหละค่ะใส่ลงไปด้วยค่ะประมาณ4 โตได้มั้งใหม่หนึ่งแล้วค่ะแล้วแต่4-5 โตค่ะsorry, it's going to be a little bit messed. Here we go. It's about this, and we leave like that. Here we go. We're just going to eat easy tonight with the salad. You know, it can be appetizer. This one.Very light กินเป็นก็เนี่ยนะออเดอร์เป็นบอกค่ะโอเคได้กี่ไม้เนี่ยได้พอดีเลย6 ไม้5 ไม้ได้บ่นี่ค่ะ5 ไม้โอเคแล้วค่ะเรียบร้อยละไม้สุดท้ายมีแถม5 โตเอาไปค่ะไปหมักไว้ก่อนนะคะเนาะวีโก้ระหว่างที่รอหมักกุ้งด้วยค่ะเฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มสเต๊ะนะคะน้ำจิ้มทั่วนะคะ While we are waiting for the shrimp to marinate, you know, we can do the sauce for the satay. Ingredient this one I have is about maybe a 50 milliliter of coconut milk, 2 tablespoons of sugar,
1 tablespoon of the curry powder and 1 tablespoon of cooking oil and then what else did I put in there about 3 tablespoons of crushed ground peanut. We put everything together mix and we wait until it's we call it simmer, right? It's become thicker and then you can add the fish sauce. You don't like fish sauce, you can add salt instead of fish sauce. ไผบ่มักน้ำปลาเด้อค่ะก็เอาเกลือใส่แทนได้เด้อค่ะเด้อสำหรับน้ำจิ้มสเต๊ะ If you like spicy for this one you can add the chili powder but me in my house we don't eat not so spicy so I'm not going to add any chili inside I mean for the people who like spicy you can add chili inside ใครมักเผ็ดก็ใส่พริกไปเด้อค่ะพริกป่นนะคะแต่ว่าบ้านหน่อยกินเผ็ดบ่ได้หน่อยก็บ่ใส่เด้อค่ะเด้อเห็นว่ามันเริ่มข้นขึ้นมาแล้วค่ะ You can see the salt is more thicker now and after I'm going to add the fish sauce because I eat fish sauce at home so I'm gonna put the fish sauce about it okay กะเอาค่ะ you just taste it to see if the taste is like what you like or not some people they don't like the smell of the fish sauce so you never know just in case you don't like and then you don't put or some people they allergic with the fish sauce then you could put salt instead like I told you บางคนเขาแพ้น้ำปลาเนาะค่ะเนาะเอาก็บ่ต้องใส่ค่ะ we just wait until it's more thicker and when is this one done so the shrimp will be ready we're going to put it in the air fryer and I'm going to serve with the salad the garden salad let's say the fresh salad I don't have the garden to go salad so I just bought from supermarket it's easy okay after half an hour we're going to put the shrimp in the air fryer ไปแล้วค่ะเขาก็จะไปทอดไปย่างนะคะในหม้ออะไรน้ำมันนี่แหละค่ะเนาะ so here we go it's going to be about this so first I'm going to try it about maybe let's say 5 minutes first okay and we go have a look how does it look like เสร็จแล้วเด้อค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะสีสันอาจสิบ่ว่าบ่จัดได้ใจแต่ว่าแซ่บเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะสำหรับ1ท่านนะคะเนี่ยเห็นบ่บ้านหน่อยก็สิกินประมาณนี้แหละค่ะเห็นบ่ค่ะไปค่ะเดี๋ยวพร้อมคลิปหน้าแล้วค่ะขอบคุณทุกคนค่ะทุกท่านให้กำลังใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะ